Welcome back in my channel. Hai guys, sekarang kita akan belajar bersama tentang question with question. Apa itu question with question? Question with question adalah pertanyaan yang dibentuk dengan menggunakan kata tanya, dan pertanyaan yang menggunakan kata tanya ini tak dapat dijawab dengan menggunakan jawaban yes atau no. Jadi, biasanya pertanyaan yang menggunakan kata tanya ini memerlukan jawaban yang berupa informasi. Dan pembelajaran kali ini saya beri judul dengan Mahir Bahasa Inggris dalam Hitungan Detik, Question with Question. Karena memang sangat mudah pemahaman question with question lewat pembelajaran model ini. Mari kita baca bersama-sama kata tanya berikut ini beserta artinya. Where, di mana. How, bagaimana. Which, yang mana. What time, pukul berapa. Why, mengapa. Whose, milik siapa. How long, berapa lama. How old, berapa usia. What, apa. Who, siapa. When, kapan. Whom, siapa. How tall, berapa tinggi. How wide, berapa lebar. Nah, di sini tadi ada dua kata yang punya arti yang sama, yakni who berarti siapa dan whom juga berarti siapa. Who itu menanyakan subjek, sedangkan whom itu menanyakan objek. Nah, sekarang mari kita hafalkan kata tanya ini dengan lewat lagu Anak Kambing Saya. Mari. Where, di mana, how, bagaimana, which, yang mana, what time, pukul berapa, why, mengapa, whose, milik siapa, how long, berapa lama, how old, berapa usia, what, apa, who, siapa, when, kapan, whom, siapa, how tall, berapa tinggi, how wide, berapa lebar, what, apa, who, siapa, when, kapan, whom, siapa, how tall, berapa tinggi, how wide, berapa lebar. Berikutnya contoh penggunaan kata tanya. Nomor 1. Where are they? Di mana mereka? They are in the classroom. Mereka berada di dalam kelas. How are you? Bagaimana kamu? Atau bagaimana kabarmu? I am very well. Saya sangat baik. Nomor 3. I have 2 pencils. Red pencil and blue one. Which one do you like? Saya punya 2 pensil. Pensil merah dan pensil biru. Yang mana yang kamu suka? I like the red one. Saya suka yang berwarna merah. Nomor 4. What time do you go? Pukul berapa kamu pergi? At 3 in the afternoon. Pada pukul 3 sore. Nomor 5. Why was Revan absent yesterday? Mengapa Revan absen kemarin? Because he was sick. Karena dia sakit. Whose book is this? Buku milik siapa ini? It is Juliana's book. Ini buku Juliana. Atau ini buku milik Juliana. How long is the lesson? Berapa lama pelajarannya? It is 40 minutes. Pelajarannya berlangsung selama 40 menit. How old is your mother? Berapa usia ibumu? She is 45 years old. Dia berumur 45 tahun. What is that? Apa itu?
It is a dictionary. Itu kamus. Who calls you? Siapa yang memanggilmu? Mr. Giono calls me. Pak Giono memanggilku. Nah, who di sini kan menanyakan subjek ya, maka jawabannya juga subjek, yakni Pak Giono memanggilku. Siapa yang memanggilmu? Pak Giono yang memanggilku. Nah, gitu. Oke. Nomor 11. When did Mrs. Dian come? Kapan Bu Dian datang? She came yesterday. Dia datang kemarin. Nomor 12. Whom does she visit? Siapa yang dia kunjungi? She visits her grandfather. Dia mengunjungi kakeknya. Nah, perhatikan nomor 12 ini ya. Whom ini berarti siapa dan menanyakan objek. Siapa yang dia kunjungi? Jadi dia, jawabannya dia mengunjungi kakeknya. Kakeknya ini adalah sebagai objek. Oke, nomor 13. How tall is Mr. Ozzy? Berapa tinggi Pak Ozzy? He is 175 cm. Tingginya 175 cm. Nomor 14. How wide is the river? Berapa lebar sungai itu? It is 10 meters. Lebar sungai itu 10 meter. Nah, tiba saatnya latihan soal. Sekarang, fill in the blanks with question words in the box. Isilah bagian yang kosong dengan kata-kata tanya di dalam kotak dengan benar. Kata tanya yang dalam kotak, mari kita baca bersama-sama dulu. Where? How? Which? What time? Why? Whose? How long? How old? What? Who? Whom? When? How tall? How wide? Number 1. Blah blah blah, are you? I am Alia. Number 2. Blah blah blah, Shetty, does she like to visit Jogja or Solo? She likes to visit Solo. Number 3. Blah blah blah, will the students get their holiday? They will get it next week. Number 4. Blah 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 ruler is this? It is my ruler. Number 5. Blah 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 did your father buy? He bought a car. Number 6. Blah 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 is Arafah? He is 175 centimeters. Number 7. Blah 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 is the lake. It is 500 meters. Number 8. Blah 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 was the tiger killed? Because it bit him. Number 9. Blah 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 is Mrs. Alberta? She is healthy. Number 10. Blah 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 are Yoga and Rido? They are in the classroom. Number 11.
Blah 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 did Gaza arrive? She arrived at 10 a.m. Number 12. Blah blah blah, will you finish this work? I'll finish it about 2 hours. Number 13. Blah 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 is Radit. He is 15 years old. Number 14. Blah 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 does she invite? She invites Irfan. Oke. Kalian jawab dengan tepat ya, dengan memilih kata-kata di dalam kotak itu. Sekarang, marilah kita cocokkan jawabanmu dengan kunci jawaban berikut ini. Number 1. Who are you? Siapa kamu? I am Alia. Saya Alia. Number 2. Which city does she like to visit? Jogja or Solo? Kota yang mana yang dia suka kunjungi? Jogja atau Solo? She likes to visit Solo. Dia suka mengunjungi Solo. Number 3. When will the students get their holiday? Kapan para murid-murid akan mendapatkan liburan mereka? They will get it next week. Mereka akan mendapatkannya minggu depan. Number 4. Whose ruler is this? Penggaris milik siapa ini? It is my ruler. Ini penggarisku. Number 5. What did your father buy? Apa yang ayahmu beli? He bought a car. Dia membeli sebuah mobil. Number 6. How tall is Arafah? Berapa tinggi Arafah? He is 175 centimeters. Tingginya 175 cm. Number 7. How wide is the lake? Berapa lebar danau itu? It is 500 meters. Lebarnya 500 meter. Number 8. Why was the tiger killed? Mengapa harimau itu dibunuh? Because it bit him. Karena dia menggigitnya. It itu mengganti harimau ya. Kata ganti harimau itu it, dia harimau. Number 9. How is Mrs. Alberta? Bagaimana kabar Bu Alberta? She is healthy. Dia sehat. Where are Yoga and Rido? Di mana Yoga dan Rido? They are in the classroom. Mereka berada di dalam kelas. What time did Gaza arrive? Pukul berapa Gaza tiba? She arrived at 10 a.m. Dia tiba pada pukul 10 pagi. How long will you finish this work? Berapa lama kamu akan menyelesaikan pekerjaan ini? I'll finish it about 2 hours. Aku akan menyelesaikannya kira-kira 2 jam. How old is Radit? Berapa usia Radit? He is 15 years old.
Dia berusia 15 tahun. Number 14. Whom does she invite? Siapa yang dia undang? She invites Irfan. Dia mengundang Irfan. Bagaimana dengan jawabanmu? Oke, semoga sukses. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. See you in my next video.